Jadi di hasuhuton bolon. Gabe. Hami. Gabe ma, gabe. Alai siapa kamu? Iya. Molo diida ma i torop na i, sonang ma lela i, ale amang. Ai tu sude do di desa na ualu diingani tahe. Ai na martua ma i da ompu i, Ompu Parsadaan i, sonang ma lela i. Di sude sibagot ni poha ni siampudan na tahe. Raja mangusung ma i anakna i, anak sian. Ale amang. Raja marpaung ma i sipaidua pinomparna tahe. Na 70 ma i da paitolu dirajahon ma muse Raja Pardede i. Tung torop do tahe pinompar ni, sonang ma lela i. Raja Panganju do Simangunsong i, laho manganju sude anggina i. Raja Marpaung torop pinompar ni, holan marpangkat na timbo-timbo i. Na 70 dohot Pardede i, holan na mora torop pinompar ni. Tongke tu tongke sude pinompar ni na adongan goar i. Adong ma sada na, ale amang, Inaga Malim na di Baliga i, bona ni Bidadari. Tanda-tanda ma i molo marudan di ulaonna i manang pestana i. Tanda gabe ma i da tanda horas tu pinomparna i. Adong ma sada na istimewa i di sonang ma lela i. Ale amang, siboru buli manang anak pangoli di pestana tahe. Sisada lulu do anak dohot boru, boruna pe ndang boi marsitindian i. Tona ni ompu i pada ni sai na on do tahe. Ai na martua nama i da, ai na martua nama i da. Ompu i raja i, ompu i sonang ma lela i. Hei, hei. Ai na martua nama i da, ai na martua nama i da. Ompu i raja i, ompu i sonang ma lela i. Iya. Raja mangusong ma i anakna i anak sian. Ale amang, raja Marpaung ma i sipaidua pinomparna tahe. Nangkin tutu ma i dapot tolu di raja on ma muse, raja Pardede i. Tung torop do tahe pinompar ni Sonak Malela i. Raja Panganju do Simangunsong i, laho manganju sude anggina i. Raja Marpaung torop pinompar ni, holan marpangkat na timbo-timbo i. Na 70 dohot Pardede i, holan na mora torop pinompar ni. Tongke tu tongke sude pinompar ni na adongan goar i. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Hei, hei. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Hei, hei. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Hei. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Hei, hei. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Anak martua na maida, anak martua na maida. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Hei, hei. Anak martua na maida, anak martua na maida. Horas. Ompu i raja i, ompu i Sonak Malela i. Nami tu hamu hasuhuton bolon. Gabe. Tarlumobi pinompar ni natuatua damang on. I ma sahatna, nipasahat ma hata on tu hamu. Mauliate ma. Andorang so tu hami, hupasahat hami ma jo tu helanami. Mandok mauliate tu hulahulamuna dohot tu paribanmuna. Di partuat ni natuatua na di haholongannami on, di ari sadari on, di ari na tiur on. Mauliate ma di Tuhan. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna hulahulanami na huparsangapi hami. Suang songon i nang di boru, bere, ibebere raja i Sonak Malela, angka paribannami. Uda, nang uda, sude ma tahe. Boru, bere, ibebere ni Sonak Malela. Mauliate ma di holongmuna i maradophon hami, maradophon punguan ni ompunta Raja Sonak Malela on. Dipangkilalahon hami do i di burjumuna i, dimulai di ari parlao ni natuatuanami on na di ari Sabtu, sahat tu sadari on, tarida do holongmuna i maradophon hami. Jala dipangkilalahon hami do i. Mauliate ma di hamu saluhutna. Ndang tarbalos hami amang inang. Tuhanta ma na mambaloshon i tu hamuna. Jala Tuhanta ma na mamasumasu di sude angka ulaonta tu joloan on. Suang songon i ma nang di hamu raja i hulahulanami, sian ginjang sahat tu toru. Hulahulanami, Mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamuna. Jala parjolo sahali ahu mangido maaf. Dimulai parlao ni natuatua na huhaholongi nami on sahat tu sadari on, mungkin hami sebagai borumuna manang helamuna, godang do na hurang pabaenon nami maradophon hamuna, sian pangkataion nami, sian pangalangkeon nami, sian pamerengan nami. Na mangalayani hamuna maradophon ulaon ni natuatua nami on. Mangido maaf hami, amang hulahula nami, simatua nami na burju. Unang boan tung hamuna tu rohamuna di kesalahan nami i. Boan hamu hami di tengangmuna. Anggiat hami tu joloan on, hami sude pinompar ni natuatua on, boi hami mardos ni roha. Boi hami mambaen simatua nami on muse gabe siganjang umur ma on. Na, simatua nami on, natuatua nami on. Jala boi on paihuthon hami, maniroi hami angka pinomparna tu lam dengganna tu joloan on. Di ulaon sadari on, amang hulahula nami, suang songon i amang saluhutna punguan Raja Sonak Malela na ro se-Provinsi Jambi on. Mauliate di ulaon sadari on di pangurupionmuna. Dipakilalahon hami do i nangkaning di na ro hamu mangurupi hami marhite gogomuna ringgit na sian Tuhanta i. Manumpak ma i tutu tu tongatonga ni keluarga nami, di tongatonga ni keluarga besar ni natuatua nami on ditinggalhonna on. Jala Tuhan ma na mambaloshon i lobi sian i tu hamuna amang raja, suang songon i nang saluhutna hita na sapunguan di se-Provinsi Jambi on. Emma tutu. I ma boi na tardok hami hulahula nami hata, na hurang malo do hami mandok. Ai ramba naposo dope hami. Holan di atas ni saluhutna i, Tuhanta ma na mambaloshon tu hamuna angka pasupasu na dipasahatmuna tu hami. Mauliate ma di hamuna raja nami, mauliate di hita saluhutna di loloan na torop on, mauliate ma nang di Tuhanta. Boti ma. Emma tutu. Mauliate ma hudok hami tu hita. Dibereng hami do sian dung monding abang on di hasadaon ni rohanta laho mangarencanahon boi denggan mardalan sahat tu bagasan ni tingki on. Songon i nang di hamuna boru, bere, ibebere nami. Dibereng hami do saluhutna angka pambahenanmu di na laho mangula dohot manuturnuturi asa denggan ulaon on sahat tu bagasan ni tingki on. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu dengganna, lam tu sadana hita pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela na adong di Kabupaten Merangin on, sesuai dohot kesepakatanta di tingki na marbona taon dipasada hita na tolu sektor. Saulaon do hita pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela na di Kabupaten Merangin on. Jala sahat saonnari hot dope i dohot denggan. Mauliate ma di hita. Sai anggiat ma ditamba Debata di hita las ni roha dohot angka pasupasu tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di abang nami na ro sian Kuamang Kuning dohot sian Muara Bungo. Las roha nami abang. Hubereng hami hamu sahat tu tongatonga ni inganan on. Berarti tong do sihol rohamu mamereng hami punguanta na adong di Bangko on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu ulina, lam tu dengganna parsaoranta. Hita angka na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela. Holan ingananta do na beda. Anggo pomparan ni ompunta sada do, pomparan ni ompu i Raja Sonak Malela. Di sude partisipasi, angka pambahenanmuna, dohot di angka hata na uli hata na denggan. Songon hata ni na matua ma na mandokkon, turtu inna anduhur, tiotio ma inna lote. Hata na uli hata na denggan dohot pambahenanmuna, sai anggiat ma unang muba, unang ma maose. Tangga do tu jabu, tangga do dalan tu jabu. Harbangan do dalan tu huta. Sude angka hata gabegabe, hata angka pasu na pinasahatmuna tu ianakhonta dison, keluarga besar ni abang Ompu Daniel on, sai anggiat ma diampu badan dohot dijangkon tondi. Sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat be hita marnatampak, sahat hita mangula ulaonta. Pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela na dua kabupaten, anak boru, bere, ibebere, sai Amanta Tuhan Debata ma na tongtong mangiringiring hita tu joloan ni ari on. Sidok boti ma hami di hamuna hahadoli nami, ala hami do siampudan pomparan ni ompunta Pardede. Di hamu angka haha nami, i ma na tardok hami, boti ma. Jadi mauliate. Mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsipasangapan, marsiurupan, ia kan. Horas hita diparorot. Pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme di Sitamba Dua, pargomba ni Simbolon. Debata do na martua, horas hita diparorot. Gogo ni Batak di paradaton, songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpatuturan. Poda ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolu ni siganup ari. Somba, somba, marhula-hula, marhula-hula, manat mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon, ingkon masipasangapan, masipasangapan, masiurupan di angka na huburan, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaan, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme di Sitamba Dua, pargomba ni Simbolon. Debata do na martua, horas hita diparorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme di Sitamba Dua, pargomba ni Simbolon. Debata do na martua, horas hita diparorot. Somba, somba, marhula-hula, marhula-hula, manat, manat, mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon, ingkon masipasangapan, masipasangapan, masiurupan di angka na huburan, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaan, jala mardame-dame di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme di Sitamba Dua, pargomba ni Simbolon. Debata do na martua, horas hita diparorot. Horas. Nungatan, baen hamu ma sitio-tio, las padomu hamu ma tu hasadaan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma da tu bontean, horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Andorang so so. Raja nami, Tulang. I do. Di hita. Asa singkop ulaonta. Di hita na mardongan tubu, songon i nang boru, bere, ibebere, lumobi di hamu anak nami, boru nami, hela nami, tubu ni damang na tapadopadop on, asa tampu hata na uli, hata na denggan sian tulang Simanjuntak dohot sian hulahula Tampubolon. Alai raja nami. Gabe jala horas. Marpangaju hamu, boha ma angka naung loja, mungkin angka anakhon do parumaenhon. Ai do maksudhu, tulang, amangboru. Ndang na manang na dia ate, asa singkop bo hita. Gabe. Molo boi, boasa ingkon sampe jam 4 ate, molo boi tiur ari, tiur ari. I do maksudhu. Jadi, andorang so ipampu hamu, tulang. Ala adong dope sipasahaton nami tu hamu. Songon manimpuli ulaonta di bagasan ni tingki on. Sesuai dohot elek nami, somba nami, raja nami, tulang, hulahula nami. Tanta na bodari, raja nami, di tingki na martonggo raja. Saonnari ma pasahaton nami. Tong do dohonon nami, raja nami, tulang, hulahula. Ndang sundat inna pulung molo pe so palia. Ndang sundat hami ro pasahat adat dohot uhum marsomba tu jolomu. Molo pe sinamot nami na otik na so sadia. Emma tutu. Mamasumasu ma tondimu, tamiangkon hamu, raja nami. Angka anakhon dohot helakhon dohot borukhon. Sai anggiat dapotan angka jampalan na lomak tu joloan ni ari. Saonnari pe di hita. Dipasahat ma. Dipasahat ma. Dampingi, dampingi ma. Salam, salam, salam. Kasih tulang Tampubolon. Jadi, songon i ma raja nami. Gabe. Molo tung pe na i na tarpatupa ianakhonmuna, pahompumuna, beremuna. Uli ma, las ma roha ni raja i. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma dia pasahathon angka sipasahatonna tu hita. Didok rohanami, parjolo ma sian hamu dongan parhundul nami, songon na manghamauliatehon na dipasahat nasida tu hita. Boti ma, hupasahat hami ma tulang. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu berenami dohot ibeberenami, mansai uli do jala denggan ulaon on, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Tetap do dituturi Tuhan sude angka ulaonta. Sudena i ndang na rohanta i. Sudena i kasih ni Tuhan do i. Jadi hamu angka berenami dohot berenami, borunami, dison hami hulahulamuna mandok mauliate do tu hamu. Ala dibaen hamu do tu hami angka na denggan na pinatupahamuna i tu hami, mamereng do hamu tu hami angka hulahulamuna. Jadi, dipantikkon pe na hujur tu jolo sitapian, tu dia pe hamu mangalangka angka beberenami dohot borunami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu, hulahulanami. Eme sitamba tua ma ninna parlinggoman ni siborok. Debata do pangalapan tua, horas ma di hamu diparorot. Emma tutu. Jadi hupasahat hami ma tu dongan parhundulnami Simanjuntak, asa baen damang ma sude angka hata na uli dohot ampu na uli tu angka anakhonta. Boti ma. Gabe jala horas. Ai do ba, dongan parhundul. Asal ma marsipasangapan hita, laos hami pe rupani pampuhon dongan parhundulmu, las ma rohanta ate. Ate, di hita ate. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu amangborunami Pardede Sonak Malela. Gabe tulang. Di hita na adong di luat Marangin on. Sai marulahula do dohononku, saling-saling angka tutur be hita. Olo tulang. Di na bodari, na martonggo raja hita, memang nga ditariashon hamu i. Ndang nangkok be hami tu bagasmu. Las dison ma pasidungonmu, i ma parsarimatuaon ni amangborunami on. Nga ro hamu tutu mandapothon tu hami, nangkin hata tulangmuna, mansai uli do ulaonta on. Songon i ma di hamuna saluhutna pinompar ni amangborunami. Mauliate di Tuhanta, boi denggan ulaon on mardalan, i ma ulaon sare matua ni amangborunami. Jadi holan nai ma amangboru, harbang ma indahan dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, na pinasahat ni natuatua, hulahula, tulang dongan parhalado, tu hamu ma amangboru ni jabu. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Boti ma. Mauliate ma raja nami. Pasahat hami ma di pamoruon nami, laho manjalo angka pasu-pasu. Gabe, gabe. Puji Tuhan. Mauliate ma tutu di Tuhan pardenggan basa. Di ari sadari on, denggan do sude mardalan ulaon di ala ni basa ni Tuhanta do. Amin. Suang songon i ma di amanta soripada, di inanta, amanta raja, inanta soripada. Mauliate godang do hupasahat hami, hami sian boru hasuhuton. Mansai las rohanami di ari na uli, di ari na denggan on, di partuat ni natuatuanami on, denggan sude mardalan ulaon. Ndang ala ni gogonami amang inang, sudena i ala ni asi dohot holong ni rohamuna do maradophon hami, tarlumobi asi dohot holong ni Tuhanta. Amin. Ia siala ni i amang, ndang tarbaloshon hami sude basamuna i. Tuhanta ma na mambaloshon i tu hamuna ganup marsada-sada. Jala dilehon Tuhanta ma tu hamuna angka hasehaton tu joloan on. Asa boi muse tu ari-ari na mangihut, molo adong angka ulaon sisongon on, boi muse diulahon tu angka na dumenggan. Amang inang, na hurang malo do ahu molo di mandok hata. Holan keberanian do na hubuat. Mauliate, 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 bere. Tung songon dia pe hata na boi tarpasahat ahu, marpanganju ma hamuna, paganjang hamu ma di rohamuna. Gabe. Na hurang malo do ahu amang di angka hata na uli na denggan sipasahaton. Mungkin memang na martumpuk angka, martumpuk dohonon angka na mandok hata, na songon angka na malo mandok hata ninna. Di siala ni i amang inang, sahali nai godang mauliate dipasahat hami tu hamuna. I ma hata na boi tapompon ahu amang. Mauliate ma di hamuna, mauliate nang di Tuhanta. Boti ma. Amin. Jadi, andorang so hupasahat tu apala anak niba, anak pinompar ni damang on, sian hami gabe disebut amanta raja, inanta soripada, na huparsangapi hami, hulahula nami, tulang, bona tulang, tulang rorobot, bona ni ari, hulahula na martinodohon, hulahula na poso, suang songon i dohot simatua ni boru, tarlumobi ma antong di dongan sahuta ni damang on, i ma parsahutaon Kota Mandiri. Dohot di sude tahe, amang raja, inang soripada, na so boi pola hugoari hami ganup marsada-sada. Di partingkian on, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna. Di siala haradeon ni roha, tingki tarbaen hamu marneang ni langka. Mulai sian na monding nantoari sada damang on, sahat tu ulaon parsarimatuaonna di bagas sadari on. Tarlumobi ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Di naung marliat-liat hamu amang raja, inang soripada, ris songon na manabu, jojor songon na manuadi, mangalean hata na uli, hata gabe, hata pasu, hata tangiang tu hami angka pargellengonmuna, tarlumobi ma tu apala pomparan ni damang on dohot dainang na mangkabaluhon damang on di partingkian on. Raja nami, martinangi marbinege ma antong Amanta Debata, sahat ma i angka tangiangmuna i tu saluhutna pomparan ni natuatua on. Asa dohonon nami ma nang 17, jumadi 18. Hata na uli, hata gabe, hata pasu na pinasahatmu raja nami. Boanon nami ma antong ampu hot martongatonga ni jabu. Asa tutu inna duhur, tiotio inna lote. Hata na uli, hata gabe, hata pasu na pinasahatmuna i raja nami. Unang i antong muba, unang i antong mose. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna. Botima, on pe. Amin. Di bapak si Daniel. Sahat dos rohamu, ingkon dohononmuna do mauliate. Apala tu tulangta do ate. Batu notik pe ingkon pasahatonmuna do. Tulang hami, beremuna mandok mauliate mangadopi acara sarimatua ni, sarimatua bapak. Di Kalau na mandok mauliate godang do na boi hudokkon nai, ndang pala malo ahu mandok hata tulang. Maklum ma halak tulang dohot nantulang da. Songon i ma jo na boi hudok tulang dohot nantulang, mauliate. Amin, amin. Jadi songon i ma pangantuon, adong dope ison apala bapana pe sangkutan, ahu dohononmu, dohononmu do, mauliate. Manambai hata ni anggi niba so, tapuji ma Tuhanta parjolo. Di hamu hulahula nami, maradu sude undangan na hudok hami di bagasan sadari on. Di hata pasu na nilehonmu tu hami, songon na tutu ma dohonon nami, na 17 ma i, jumadi 18. Hata pasu na nilehonmu tu hami, sai unang ma mose, sai unang ma muba. Muba. Emma tutu. Mauliate ma, songon i ma dosa na. Gabe ma jala horas. Songon i ma tulang, hulahula nami. Jala horas amangboru, hupasahat hami ma tu hamu, huuduti hamu ma ulaonta. Gabe, tulang, gabe. Saonari pe hupasahat hami ma tu pengurus gereja GPdI Bangko. Berdoa terlebih dahulu, kita sama-sama tunduk kepala. Terima kasih banyak, Bapa dalam sorga. Kami akan melaksanakan acara ibadah singkat pelepasan orang tua yang kami kasihi, yaitu Bapak Pardede Patoranson. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Mari kita menyanyi nomor 29, Dalam Tanah yang Suci Ada Satu Kota, dengan nada C. Dalam tanah yang suci ada satu kota. jemaat kami persilakan. Baik, sebelum kita tutup peti ini, saya akan bacakan firman Tuhan dan nanti kita akan berdoa. Dalam Injil Lukas pasal yang ke-16, ayat yang ke-19 sampai dengan ayat yang ke-24. Ada seorang kaya yang selalu berpakaian jubah ungu dan kain halus, dan setiap hari bersukaria dalam kemewahan. Dan ada seorang pengemis bernama Lazarus, badannya penuh dengan borok, berbaring dekat pintu rumah orang kaya itu, dan ingin menghilangkan laparnya dengan apa yang jatuh dari meja orang kaya itu. Malahan anjing-anjing datang dan menjilat boroknya. Kemudian matilah orang miskin itu, lalu dibawa oleh malaikat-malaikat ke pangkuan Abraham. Orang kaya itu juga mati, lalu dikubur, dan sementara ia menderita sengsara di dalam maut, ia memandang ke atas dan dari jauh dilihatnya Abraham dan Lazarus duduk di pangkuannya. Lalu ia berseru, katanya, "Bapa Abraham, kasihanilah aku, suruhlah Lazarus supaya mencelupkan ujung jarinya ke dalam air dan menyejukkan lidahku, sebab aku sangat kesakitan dalam nyala api ini." Dalam ayat firman Tuhan yang kita baca ini, sama tapi berbeda. Perhatikan, dalam ayat firman Tuhan ini sama tapi berbeda. Apa kesamaannya? sama-sama mati. Baik orang kaya, baik orang miskin, sama-sama mati dan pasti mati. Karena itu adalah firman Tuhan. Manusia telah ditetapkan sekali waktu mati. Apapun keadaannya, berapapun umurnya, mati. Ompung saya dulu di kampung, umurnya lebih 100 tahun. Sampai petinya sampai lagi 1 meter. Tapi mati juga. Jadi, diperpanjang pun umur ini matinya. Kaya pun kita matinya. Miskin pun kita matinya. Jadi apa yang kita lihat dalam ayat ini? Sama-sama mati dan sama-sama meninggal, Lazarus yang miskin, orang kaya yang tidak disebut namanya. Karena kebanyakan orang kaya besok masuk neraka. Nggak terhitung banyaknya, nggak disebut namanya. Bukan berarti orang kaya nggak masuk surga. Abraham masuk surga karena terhitung banyaknya, disebut Abraham masuk surga yang sangat kaya. Sampai Lazarus duduk di pangkuannya. Sama. Apa bedanya? Kita perhatikan ayat 22. Kemudian matilah orang miskin itu. Memang kadang-kadang bisa duluan mati orang miskin karena mungkin kurang gizi atau bagaimana. Tapi hari-hari belum tentu. Karena semua sudah mengandung zat kimia. Belum tentu orang kaya belakangan, tapi tetap akan mati. Tapi kita lihat di sini, kemudian matilah orang miskin itu, lalu dibawa oleh malaikat-malaikat ke pangkuan Abraham. Ini untungnya. Matilah orang ini yang percaya kepada Tuhan ini, yang menyerahkan diri kepada Tuhan ini, siapa yang jemput? Malaikat Tuhan menjemput dia. Itu yang kita banggakan kepada Bapak yang kita kasihi. Karena selama dia sakit, saya perhatikan dia sungguh-sungguh berdoa. Sering disuruh dia maju ke depan berdoa, menangis dia. Itu orang percaya. Pakai tongkat pun dia datang kebaktian. Sepertinya sudah tahu dia akan berangkat. Tapi apa kata firman Tuhan? Orang yang percaya kepada Tuhan, malaikat menjemput. Itu bedanya. Sama tapi beda. Orang kaya ini siapa yang jemput? Maut. Siapa kerajaan maut itu? Setan. Iblis. Kemarin 2 hari Minggu ini saya suruh jemaat buka di Google. Coba lihat iblis yang baik dan gambarnya yang baik. Tidak ada. Iblis itu semua kayak merongrong. Iblis itu tidak ada sukacita. Iblis itu tidak ada damai. Dan itu yang menjemput orang kaya ini, maka orang kaya itu menderita sengsara di alam maut. Oleh sebab itu, kita percaya, tengok bapak kita ini, wajahnya kan. Kalau wajah yang masuk surga itu berseri dia. Seperti tidur. Jadi saya harap keluarga di sini jangan sedih. Luar biasa mujizat bagi keluarga ini. Karena saya salah satu saksinya. 25 tahun lalu, Ibu, ya. 25 tahun yang lalu ini masih kecil, ya. Siapa yang paling tua di sini? Di rumah dulu pernah, kan? Berapa orang dia dulu tinggal? Tiga, dua? Ya, kutanya dokter rumah sakit umum, gimana nih kondisi bapak ini? Ya, mudah-mudahan, Pak, sembuh. Dokter aja sudah khawatir waktu itu. Tapi Tuhan sembuhkan. Kenapa? Karena dia anak-anak masih kecil. Sehat dia. Sehat dia sampai sekarang, sampai kemarin. Baru hari ini dipanggil Tuhan. Sesudah apa? Sesudah anak-anak tamat semua sekolah. Jadi baik Tuhan ini, makanya anak-anak jangan ditinggal baik, harus baik, datang pada Tuhan. Jangan lupa pada Tuhan. Mungkin ada yang belum lahir dulu ya, waktu bapak ini sakit, ya. Hah? Nggak boleh, nggak boleh, ya. Nah, itu. Luar biasa, luar biasa. Aku sendiri menyaksikan itu. Kami menangis itu berdoa dengan pendeta Praginah. Oh, gimana lah ini? Raja Hizkia cuma 15 tahun ditambahi umurnya dia berdoa. Ini 25 tahun. Luar biasa itu. Jadi jangan bersedih. Lepaskan, bebaskanlah orang tua kita ini. Ada yang saya dengar mau menikah nanti. Kalau masalah menikah itu kan tanpa disebut bapak ini selesai nih. Tapi kalau sekolah belum tentu. Kalau lagi kuliah, lagi apa tadi belum tentu. Walaupun ada yang ini, kalau sendiri mungkin repot. Jadi syukurilah ya. Jangan menangis, jangan bersedih. Ingatlah, kalau mau masuk surga, kalau mau dijemput malaikat Tuhan, dekatlah dengan Tuhan. Karena panjang pun umur, tetap meninggal. Panjang pun umur, tetap dipanggil Tuhan. Jadi, oleh sebab itu, kita berserahlah kepada Tuhan, karena ada tempat di sorga yang disediakan Tuhan bagi orang yang percaya. Kalau boleh digarisbawahi stabilo ayat yang ke-22 ini, maka matilah dia, tapi malaikat-malaikat membawa dia ke pangkuan Abraham. Abraham yang sangat kaya di pangkuannya, dalam arti bahwa orang yang meninggal ini sangat dekat dengan Abraham karena dia percaya kepada Tuhan Yesus dan ikut Tuhan Yesus dalam kehidupannya. Jadi jangan, Bapak Ibu, kita lupa kepada Tuhan. Sebagai manusia seringkali kita, kalau orang kaya cepat kita datang. Kalau agak susah dia lambat-lambat datang. Padahal belum tentu. Menurut firman Tuhan, kalau percaya kepada Tuhan itu baik menjadi kaya. Tapi kalau lupa kepada Tuhan, lebih bagus nggak usah kaya, tapi dekat dengan Tuhan seperti Lazarus ini. Kenapa? Karena dunia ini pasti akan binasa. Jadi jangan mundur ikut Tuhan. Keluarga ini tetaplah berdoa, tetaplah bersemangat. Perhatikan orang tua kita, ibu ini ada bersama-sama dengan kami di sini. Saya merasa sebagai gembala sidang, dalam sehari-hari saya anggap keluarga ini bapak dan ibu. Tapi kalau dalam pelayanan, saya anggap mereka ini bimbingan saya dalam rohani. Pernah kalau ada berita, "Tolong bantu dalam doa," langsung tengah malam pun datang. Oh, ada di rumah sakit, langsung kita datang ke sana. Jadi, kita sudah merasa keluarga di dalam Tuhan. Jadi, jangan mau diganggu oleh kuasa kegelapan. Karena kuasa kegelapan, seperti yang saya bilang tadi minggu lalu, ayo buka HP semua. Tengok kuasa iblis itu. Ada ndak yang baik? Cari iblis yang baik. Ndak ada yang baik. Tapi coba cari gambar Tuhan Yesus. Maka di sana muncul, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu. Aku memberi kelegaan kepadamu. Aku memberi sentosa kepadamu." Jadi, biarlah Yesus itu hidup. Yesus itu berkuasa dalam kehidupan kita. Terima kasih, Tuhan memberkati. Itulah firman Tuhan yang kami sampaikan. Kita tunduk kepala sejenak. Terima kasih banyak, Bapa dalam sorga. Kami sudah dengar firman Tuhan, berkatilah firman Tuhan itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Mungkin masih ada kita keluarga mau melihat apa sekali lagi mengucapkan kepada orang tua kita ini. Sebelum ditutup peti ini, kami persilakan. Bagi boru didekatkan tutup peti. Selamat jalan, Pak. Mak, Mak, sini foto terakhir kalinya, Mak. Mak, sini foto terakhir kali, sini. Cepat, cepat. Oke, dan itu sabar ya. Satu, dua, satu, tiga semua. Ya, apa wajahnya? Satu, dua, tiga. Sekali naik, satu, dua, tiga. Antar orang tua yang kami kasihi, Bapak Pardede Yasudin. Bapa, kami percaya Tuhan telah menyertai kami dari awal sampai akhirnya acara pada sore hari ini. Kami berangkatkan orang tua yang kami kasihi ini di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, yaitu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah. Bawa saya. Di sebelah sini tambah lagi tuh. Hah? Kamu situ meluncur. Hati-hati. Makanya tambah orang dia. Geser, geser. Lagi. Oke, lagi dikit lagi. Oke. Keras nih, kalau tarik. Nah. Satu orang lagi. Satu lagi ambil kayu. Sana. Sana ambil kayu siapa? Ini depan, depan. Kurang satu orang. Di situ ambil kayu siapa? Dua, satu orang. Dua, satu kali. Dua, satu kali. Ambil kayu. Oke, ya, turun. Pelan, ya. Pelan. Pelan. Kelamaan itu. Nah, di situ dulu. Terus, terus. Pelan-pelan, ya. Terus. Ya. Op. Tinggal mangereng, Pak. Oh, mau nih, huruf sini. Kita angkat. Datang pas, apa, datang perawat. "Mana ini pasien Victor?" "Saya," katanya. Wah. Padahal nangis dia tadi itu. "Wah, nama bapak nama anak muda ya," aku bilang, ketawa dia. Jadi, ndak bisa aku bilang ketawanya itu. Lama dia ketawa. Mau nangis kita ya. Iya. Tapi itulah kenang-kenangan untuk kita, ya. Semua manusia kita pasti ada kenangan yang baik, ya, pikiran yang negatif, seperti firman Tuhan tadi, dia itu sudah bersama-sama dengan Yesus. Jadi, yakinlah, yang di sini ini adalah jasad. Nah, jasad. Jadi, bapak ini mau diapain pun nggak tahu lagi dia, karena rohnya sudah di sorga. Itu sebabnya kalau agama Buddha, Hindu, orang tuanya pun dibakar, kan, karena memang nggak ada lagi rasa apa-apa. Rohnya sudah bersama dengan Tuhan Yesus. Jadi, sebelum kita lanjutkan acara ini, kita Bapa dalam kerajaan sorga, Tuhan, inilah tempat perhentian orang tua kami, yaitu Bapak Pardede yang sudah dipanggil oleh Tuhan beberapa hari yang lalu. Sebabnya, tanamkanlah iman dalam hidup kami, supaya kami tidak gelisah menghadapi hidup ini, tapi Tuhan yang memberikan pertolongan dan pengertian kepada kami. Kami akan laksanakan acara penguburan ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kita menyanyi dulu satu lagu, Belakang Langit Biru Ada Mahkotaku. Belakang langit biru ada mahkotaku. Belakang langit biru sana ku rindu, kulihat wajah-Nya, Yesus pelepasku. Belakang langit biru sana, oh, ada pertemuan. Ada pertemuan yang manis. Saya rindu bertemu ke sana, jauh di udara. Nyanyian yang terdengar, yang belum pernah didengar, adalah kegirangan. Dan Anak Allah yang pimpin kita, pertemuan di udara. Firman Tuhan berkata demikian, 1 Tesalonika pasal 4 ayat 13. Selanjutnya, kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah dibangkitkan, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini yang membuat kita bangga menjadi umat Tuhan. Karena orang yang meninggal dikumpulkan bersama-sama dengan Allah. Jadi, kita hanya pindah tempat saja. Bagi bapak ini, dia udah beristirahat, selesai dari tangisan, selesai dari penderitaan, dia sudah diterima oleh Allah dan berkumpul bersama-sama dengan Allah di dalam kerajaan sorga. kita akan laksanakan acara penguburan ini. Pada hari ini kita mengantar orang tua yang kita kasihi, yang bernama Tigor Pardede, ke tempat yang abadi untuk bertemu dengan Allah yang menciptakannya. Tanah. Roh kembali kepada Allah yang memberikannya kepada manusia. Sekarang kami kuburkan Tigor Pardede. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, yaitu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kita menyanyi lagi, Ada Pertemuan di Udara. Ada pertemuan di udara, pertemuan yang manis. Saya rindu bertemu ke sana, jauh di udara. Nyanyian yang terdengar, yang belum pernah didengar, adalah kegirangan. Yang pimpin kita pertemuan di udara. Terima kasih banyak, Bapa dalam sorga. Kami telah melaksanakan acara penguburan ini. Tuhan, berkatilah keluarga yang ditinggalkan oleh Bapa ini. Sebagai manusia, kami pasti merasa kehilangan. Tapi Tuhan yang berjanji akan selalu berada di sisi kami untuk menyertai kami, khususnya ibu yang ditinggalkan oleh Bapa ini. Tuhan, berkatilah ibu ini, biar dia tetap beriman kepada Tuhan, supaya sekali kelak bertemu di udara bersama-sama dengan Tuhan Yesus Kristus dan juga anak-anak, cucu, semua keluarga, keluarga besar. Tuhan, hiburkan, beri kekuatan kepada kami, supaya kami bisa bekerja bersama-sama untuk mendatangkan kebaikan bagi tiap-tiap keluarga kami, khususnya keluarga besar dari Bapak Pardede ini. Terima kasih banyak, Bapa dalam sorga. Mulai dari kemarin sampai hari ini, Tuhan berikan cuaca yang baik kepada kami, sehingga kami boleh melaksanakan dengan hikmat acara-acara, baik adat maupun acara ibadah. Tuhan yang sudah memberkati. Terima kasih banyak, Bapa dalam sorga. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan kami mengucap syukur. Haleluya. Mari kita terima berkat dari Allah Bapa, kasih di dalam Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, serta persekutuan kita dalam kuasa Roh Kudus, kiranya turunlah memberkati dan menyertai kita sekalian. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Puji Tuhan, acara kita sudah selesai. Acara keluarga. Oke, silakan. Ya, silakan. Bapak kami di tempat ini. Selanjutnya juga kami ucapkan terima kasih kepada semua keluarga besar dan hula-hula kami yang tidak bisa kami sebut satu persatu. Dan untuk selanjutnya, kita dari tempat ini berpisah satu sama lain. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Haleluya. Amin. Amin.